ni go ga gaakasinay fi sabilillah. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadiiso go Imam Muslim wane tira ra, Abu Hurayra no na hadiiso filla ka fun Annabi ga, Annabi n'a filla ka fun nga Koyo ga, hadiisul qudsi no. Irkoy ne, Annabi ne, qala Allah, Irkoy ne, anfiq ya ibna Adam, unfiq alayk. He nin adamayze, nafa, waŋ kaŋ ay na ni no ra, ay Irkoy, ay no ga nafa ni ga. No, ay no ga ni no. Te borey se, ay no ga te ni se. Boro kaŋ Irkoy no go te ni se, ni bay a boori, a ga kubay ka bisa maana boro fo ma te ni se. Irkoy tabaaraka wa taala ka ci nga annabi ɲamma se yaadin, a ma ci iri se, he adamayzey, wa te, ay ga te araŋ se, wa no, ay ga araŋ no. Wo sabbay ga nda alsilaamey, wo-ne lakkal kanay no nda dukayaŋ no a ga boŋ no, da yaaruyaŋ, boro ma bay kaŋ ni nooyaŋo, basuyaŋo, kaŋ ni go ga ka ni arzaka ra, ka daŋ Irkoy fonda ra, a si ni arzaka zabu hala abada. Annabi zeeno hari hinza boŋ. A go haray din ra, Annabi ne nga ga ze da Irkoy sargay, a si bay ka arzaka zabu ba ce fo. Annabi, ni ga bay kaŋ a si taari. Ba a mana ze i ga a cimandi, sanka ye ka ze haro boŋ mo koyne. Amma ma du bine kaŋ ga a te nga no ga gaabu. Annabi sallallahu alayhi wasallam ye ka ne iri se nafa ciina ra. A ne zaari kulu si no kaŋ mo ga be ka bo. Zaari kulu si no kaŋ wayna ga fatta, kaŋ borey ga be ka tun a ra, kala day Irkoy ga malaa'ika hinka zumandi. Annabi na sanno din salaŋ, kala i duɲɲa ma tun malaa'ikey go ga zumbu. Iri hinkuna zaaro, zaaro kaŋ ra iri nda araŋ go hinkuna malaa'ikey zumbu. Annabi cimandiyaŋ se, sallallahu alayhi wasallam, la yantiqu anil hawa. Annabi ne zaari kulu si no kaŋ mo ga be ka bo, borey ga be ka tun a ra, kala day malaa'ika hinka Irkoy m'i zumandi laabo banda boŋ. Malaa'ika fa, goyo kaŋ a ka ga te, mission kaŋ ra a ka ga te, nga ti waati kulu nga wo a go ga ŋwaaray no. A sinda goy kulu kaŋ a ga te, kala a ma ne Irkoy, ay na ni ŋwaaray. Boro kulu kaŋ nafa ni fondo wo ra Irkoy hinkuna zaaro, Irkoy kala ni ma labalaba a se. Malaa'ika kaŋ si Irkoy kuta, Irkoy ga ta a se, Irkoy ga ye ka donton koyne. A go ŋwaaray ni se. Malaa'ika fa mo koyne, a ga nga meyo feeri, hay kulu no a si te a zumbuyaŋo kala a ma ye, kala a ma ne, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Irkoy, boro kulu kaŋ bakiilu.